Gloria a Dios. Gloria a Dios. A ver, maquisita, a ver, maquisita, acompañación. ¿Cuántos podemos decir y que viva el aniversario? Gloria a Dios. A través de Mushuj Kawsay, en vivo y en directo, desde la capital de los ecuatorianos, celebrando los 29 años de vida ministerial. Trinidad Mamita, hacia su nombre. Gloria a Dios. ¿Dónde están mis hermanos de Cebollar Alto? Dios bendiga, mis hermanos de Colta, Lirio, Cajabamba, Riobamba. Sarpunchakunaka llakilla purirkanchik. Sarpunchakunaka llakita kawsarkanchik. Sarpunchakunaka llakilla purirkanchik. Sarpunchakunaka llakita kawsarkanchik. Chaymantami Jesuska paymari kuyawashka. Chaymantami Jesuska paymari wakichishka. Chaymantami Jesuska paymari kuyawashka. Chaymantami Jesuska paymari wakichishka. Chay Dios me alabanchi. Chay Dios, Dios, wakichishka Cuida, cuida. Trinidad. Ari ñuka Yayitu, ari ñuka Dioslla, kanpak hatun kuyayka mana igualanchu. Ari ñuka Yayitu, ari ñuka Dioslla, kanpak hatun kuyayka mana igualanchu. Ñuka shunkitukari kushi kushillamari, kanpak makimantaka pitak na chuchingari. Ñuka shunkitukari kushi kushillamari, kanpak makimantaka pitak na chuchingari. Y nos podrá apartar del amor de Dios. Ni hambre, ni desnudez, ni tribulación. Paypi kimirishpa, paypi kawnarishpa. Katisunchiklla familia Mushuj Kawsay por 29 y mucho más. En el nombre de Jesús. Jesús. Padre Señor. Reivindica precioso ministerio Apunchipa Barrio. ¿Dónde están mis hermanitas del fondito? Dios bendiga. Digno de respetar y admirar, mis hermanitas. ¿Dónde se encuentran mis hermanitas Luz y Vida? Cantamos con ustedes, uno, uno. Sarunpunchakunaka llakilla purirkanchik. Sarunpunchakunaka llakilla kawsarkanchik. Sarunpunchakunaka llakilla purirkanchik. Sarunpunchakunaka llakilla kawsarkanchik. Chaymantami Jesuska paymari kuyawashka. Chaymantami Jesuska paymari wakichishka. Chaymantami Jesuska paymari kuyawashka. Chaymantami Jesuska paymari wakichishka. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Porque todo lo que respira, ¡Ánimo! Donde se encuentra luz a las naciones. Y que vive el aniversario. Gloria a Dios. Ari, Yayitu, ari Dios. Pagui wakichishkamanta, cuidashkamanta, akllashkamanta. Único Señor, desde antes que formara en el vientre de nuestra madre, nos llamó, nos escogió. Dígalo. Ari ñuka Yayitu, ari ñuka Dioslla, kanpak hatun kuyayka. kushillamari. Kanpak makimantaka pitak anchuchinkari. Ñuka shunkitukari kushi kushillamari. Kanpak makimantaka pitak anchuchinkari.